molo, sawubona, dumela, abushini, pleased to meet you. I am Dr. African Xhosa ASMR. So, did you have an appointment today? I see. Mna ke ndingugqirha u-African Xhosa ASMR. Ndiza kube ndikunceda namhlanje. Just sit back, relax, and I will ask you a couple of questions before we get started. Is that okay? Okay, just make yourself, at home. Just relax. Ndizokuthabatha incwadi apha ndibhale phantsi iinkcukacha zakho nje ezincinane. Vele uhlale phantsi wena uphole ngoba ndiza kuzidinga ezi nkcukacha phambi kokuba siqalise. Uyandivumela uba ndikwenze oko? Okay. Ndiza kudinga igama lakho nefani yakho nedilesi yakho kunye nenombolo yakho yemfonomfono. Okay, so I will need your first and last name, your contact details, as well as your address. Yeah. So, what's your name? Okay, and your last name? Your contact details, inkcukacha zakho, inombolo yakho yemfonomfono. Okay. Umbuzo wokugqibela ndizofuna idilesi yakho. I need your physical address. Okay, cool. And sendigqibile ke ngoku ukuthabatha iinkcukacha zakho. I'm done noting down your personal details. So let's get started. Okay, singakwazi ukuqalisa? Masiqalise ke ngoku. Ndiza kube ndikuhlola ke amehlo akho, impumlo yakho, umlomo wakho, indlebe yakho nokuphatha ukuba zonke na zisebenza kakuhle. Today I will be examining your senses, the sense of sight, smell, taste, hearing, and touch. So we will start with the sense of sight. Siza kuqalisa ngokuhlola amehlo akho. Okay, into ndiza kuyenza
ndiza kumisa iminwe phambi kobuso bakho. Wena udinga ukundixelela ukuba le minwe iya ngaphi. So what's going to happen is that I will be moving my fingers, and you need to keep your eyes on my fingers, and you need to tell me where my fingers are moving and if you can still see them. Okay, now let's start. Masiqalise ke ngoku. Nantsi iminwe yam, ndiza kuyishukumisa ke ngoku. I'm about to move my fingers and you need to tell me if you can't see them anymore. Is that okay? Okay, cool. Let's start. Masiqalise. Do you still see them? Do you still see them? Okay. You can't see them. Great. Now let's start over here again. Tell me when you no longer see my fingers. Can you still see them? Excellent. Great. You can't see them anymore. Okay. Now the side. Let's move the fingers. Can you still see them? Can you still see them? Can you still see them? Great. One last time. Can you see my fingers? Now, uyayibona neminwe yam ibuyile ngo. Uyayibona. Okay. Now I will be just randomly showing my finger, and you need to show me which finger you are seeing and which side. Okay? Ngoku ndiza kushukumisa nje iminwe yam kuyo yonke indawo. Funeka undixelele wena ukuba ubona phi umnwe wam kwaye wenza ntoni. Masiqalise ke ngoku. Ekhohlo, ekunene, unyuke esehla. Ekunene. Sawubona ne? Mingaphi iminwe yam? How many fingers? I see. Okay. Excellent. You're doing great. Just concentrate. Wenza kakuhle wena. Ewe nje wenza kakuhle. Okay, wenze kakuhle ke. You did great. You did well. You did excellent. Now I will be using
I'll be using this light. It's very bright. I'm going to be moving it across the corners and slowly showing it to you, and you need to tell me when you see the light. Ndiza kube ndidanyazisa le nto ikhanyayo apha phambi kwam. Kufuneka wena undixelele xa uyibonayo naxa ungasayiboni. Masikhawulezise sikujongise ke. Okay, let me just turn it on. Okay, you see it, right? Okay, great. You see it? Awesome. Okay, where is it now? Okay, excellent. Uyayibona ne? Ikhazimlabi. Elele uyibona be. Okay, mandizame ukuyithi kanje. Uyayibona ne? Okay. Okay. Ingathi yonke into uyenza kakuhle. Masibone ke uba uzokwazi ukubona izikhamiso namanye amagama abhalwe phansi. Now I will be showing you the letters of the alphabet. You need to tell me if you can still be able to read them or if it's difficult for you to read them. Is that okay? Okay, cool. Can you tell me what you see? Now I want you to read out the letters in line 8, okay? You're doing great. That was awesome. That was amazing. Now I just want to show you random letters and you need to tell me if you can still be able to see them. Is that okay? Ndobe ndikubonisa ngoku nje ndizixubile kuba ngathi udlala onogqaza. Ufuneka undixelele wena uba ubona omphi unogqaza ke ngoku. Eva? Okay. E, I, O, excellent. L, you're doing great. T, awesome. Z. Okay, one last one. E, I. Okay, you did amazing. Now I'm gonna close off one eye and I will be showing you different fingers and you need to tell me how many fingers
you are seeing, okay? With just one eye. And I will be just looking at your other eye, okay? So for that, I need to use gloves. Okay, kindly close your right eye. Okay, how many fingers? 2. Great. Now how many fingers? 3. Excellent. Now just 1. Doing great. 5 fingers. Great. Now let's close this eye on the right, and we'll be shining light on this eye. You need to tell me when you see the light and when you don't, or better yet, let's just move around a rod, and when you still see the rod, you need to tell me. When you no longer see it, just let me know, okay? Siza kube siphethe lo mcinga. Xa ubona lo mcinga funeka undixelele ne. Xa ngasawuboni uphinde uqhubekeke undixelele. Ndiza kuvala ilihlo lasekhohlo undixelele xa ngasayiboni, va? Okay. Now let me just close your right hand eye. Do you see the rod? Excellent. Now do you see it? Great, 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 great. Okay, you're doing great. You're doing great. You're doing great. Okay. Now let us move on to your sense of hearing. I will be whispering different words in your ear, and you need to tell me what I'm saying. Ngoku sifuna ukuva ukuba iindlebe zakho zisebenza kakuhle na. Ndiza kusebenzela endlebeni yakho igama wena ufuna undixelela babe ndisithini endlebeni yakho, uyeva? Okay, mandikusebenzele ke ngoku. Bendisithini? Undive kakuhle, undive kakuhle. Bendisithi iqaqa aliziva kunuka. I was saying that a skunk is not able to smell itself. Iqaqa aliziva kunuka. Okay, mandikusebenzele kwindlebe yasekhohlo undixelele uba bendisithini.
igqirha lendlela nguqongqothwane, igqirha lendlela nguqongqothwane. Unive kakuhle. Okokugqibela mandikusebenzele ne undixelele uba ndithini. Just one word, okay? What was that? Yes, bubbles. Amaqam. Bubbles. Undive kakuhle ingathi indlebe zakho zisebenza kakuhle. Okwangoku ndidinga ukuba ucimele. Mna ndiza kukhalisa iminwe yam. Undixelele uba ndiyikhalise kangaphi xa ndiyikhalisayo. Funeka ungandiboni ke, cimela. Okay? Right about now, I'm about to snap my fingers and you need to tell me how many times I snap them. But before I start snapping them, you need to close your eyes, okay? So please just close your eyes and relax and try to listen to the sound of me snapping my fingers. Okay, great. Just close your eyes and relax. How many times? Great. How many times? Awesome. Okay. Wena uyandiva. Ngoku ndoyikhalisa ndingayeki. Xa sele ndiyekile ndidinga ukuba undixelele uba ngoku sendiyekile ukuyikhalisa iminwe yam. Uyandiva? Okay. Now I'm about to just repeatedly, just randomly snap my fingers. And when you no longer hear me snapping them, you need to tell me, okay? Cool. Let me just start. Excellent, great. Wenza kakuhle, uqhuba kakuhle, qhubekeka wena. Mandenze ukugqibela, just one last time. Great. Wenze kakuhle gqitha, wenze kakuhle gqitha. That was great. Now tell me, when I clap my hands, how many times I was clapping them, okay? Ndizaqhwaba izandla zam ke. Funeka undixelele uba ndiqhwabe kangaphi. Yeva? 5 times, great. Wenza kakuhle gqitha, ndiqhwabe kangaphi? Ewe. Wenze kakuhle. Ndiqhwabe kasixhenxe. Chanile gqitha, chane ucwethe. Okay. That was great. You did amazing. Clearly, you have very sharp ears. Now, let's move on to your sense of smell. Maske sijonge ke ngoku uba impumlo yakho yona isebenza kakuhle na. Sayijonga ke ngoku. Ndiza kunukisisa ne iibhotile ezahlukeneyo. Wena ufuneka undixelele uba kanye yintoni na le uyiva inuka kwezi bhotile. Zanixelela ivumba balelantoni ne. Okay. Now I'm about
to test your sense of smell, I will be opening different bottles with different scents, and you need to tell me like what you're smelling and what scent it is. It's basically what I need from you right now. Okay, cool. Okay, let's just open the bottle. Okay, when do you full it? Let me open it. Mandisondeze empumlweni yakho. Let me just bring it closer to your nose. Smell it. Khawunukise ke. Livumba lentoni elulivayo. Like, what's that smell? Great. Berries. Inuka maqunube ne? Yeah, you're doing great. Now I have a spray bottle with me, and I'm just going to be spraying the scent or perfume, and you need to tell me what it smells like. Okay, great. Now I will be spraying this bottle. Dokube ndifafaza le botile ke ngoku. Funeka undixelele uba inukani ke ngoku wena xa ndiyifafazile ne. Mandiyivule. Kokugqibela, one last time. So, what was that smell? Kanukwete. Exactly that. That was great. Your nose seems to be working just fine, and now we need to move on to your sense of taste. Ingathi impumlo yakho isebenza kakuhle kwaye uyakwazi ukunukisa, ngoko ke masiqhubekeke sibone uba uzokwazi ukuva kakuhle. So I have this I will be dropping different chemicals in this, and you need to tell me what it tastes like, because I will be placing this on your tongue, just sliding it. So you need to tell me what it tastes like. Okay, ndiza kube ndisebenzisa lena into ke ngoku. Ndiza kuqaba apha amaqabaza, sokugqiba ndibeke elulwimini lakho. Ndiza kuthi nje elulwimini lakho kufuneka undixelele wena ukuba yintoni le uyivayo xa uyitya. Ava? Okay, masiqalise ke. Let's open it. Masifake iqabaza ke
let's just drop it. Qabaza lokuqala, drop number 1. Qabaza lesibini, drop number 2. Now we need to use this brush to just brush it. We're just brushing it. Now tell me, what does it taste like? What does it taste like? One last time, okay, no problem. What does it taste like? Pineapple. You did great. Now let's get a different one. Okay, let's use this one. Okay, open it. Masifaka amaqabaza ke, masiqabaze ke amaqabaza, qabaza, qabaza, qabaza. Masivale, let's close it and put it over here, and now open wide. Open wide. Okay. What does it taste like? Exactly. I'm sorry. Yeah, it tastes like aloe vera. Iyakrarha ne, ngathi likhala. Yeah. Lakrarha ikhala ke alidlali, ndiyaxolisa ngoko. Yeva, ndiyaxolisa. Kodwa isebenza kakuhle. Ndikuvile ke ngoku. Now, I'm just gonna move my finger around your face, and you need to tell me how many times I'm just like stroking your face. Is that alright? Excellent, great. Ngoku ke ndizawube ndimane ndibeka nje iminwe yam ebusweni bakho. Wena ke funeka ubale undixelele uba ndiyibeke kangaphi ebusweni bakho, uyeva? Okay, maniqalise, let me start. Beku kangaphi? How many times was that? Now kalishumi, uchanucwethe. Hayi sana, yonke into yakho isebenza kakuhle, ume kakuhle ngokuba amehlo akho abona kakuhle, indlebe zakho ziyakwazi ukuva nazo, impumlo yakho inukisa ngendlela engummangaliso, kwaye
uyakwazi ukuva nasemlonyeni uba yintoni lubuyitye. Ngathi yonke into ihambe kakuhle, nam sele ndigqibile ke ngoku ukukuhlola. So I'm done with today's appointment. You are officially healthy and good to go. All your senses work great and you have nothing to worry about. So let me just write down here everything. Okay. Yeah, so we are officially done with everything. So just go about your life and I will see you on your next appointment. Is that okay? Great. Awesome. Ndigqibile ukuvavanya, ingathi yonke into isebenza kakuhle. Ndizokubona kwixesha elizayo xa uze kwakhona uba mandikuhlole uba zisakwazi ukusebenza, ne? Uhambe kakuhle. Goodbye.